horo ani bwsai nogo police phaiwi romwi twlangjago. Aboni bagwi tini oro lama ma kaso kaso. Nini bwsano tamni bagwi police rom phai? Tamni bagwi de rom kha, abo kunu sai se maya, hothat se nogo doga buwi, doga phiyogwi rikha. Local ni borok hinwi phiyok na, nai bele police. Tamni rom kha, abole ang bo sai maya. Kunu norokno karon rok saya? Kunu karon bo saya, kisu bo ya, rom kha twlang kha, bas romlai guru guru twlang kha. Kunu sasala bo maliya, karon bono kunu nuhun sala bo maliya. Koita rogo rom? 11ta rogo wngano. Horni? Horni 11ta o. 11:30 kiba 11ta time baji tongo o somoyo. Bo thana phai rom phai? Abo Champar ni wngna. Champar ni. Champar ni o. Nang bo PS khobjak? Chini mo Champar PS khobjago. Champar PS ni. Bo para bo? Kosubari, chini bo. Kunu kok saya, jete nogo dogo bukhe ban langkha. Ekmatro saka, dogo phiyok di hinka, hinkai dogo phiyoka, ani bwsaino phiyoka bwchawi, hinkai sao je, angko Manoj no si sini, hin swngo do. Hinkai Manoj no sini o, ayang daki o si bini nok, bono ayang thano tuni, hinkai tesa, ani bwsani mung khui bo sao do. Dipankar no si sini, hin sao, hinkai ani bwsai saka, atkasa gabrogwi ang Dipankar ya, ang wngko se kubuni mung tam hinsi sai rimani ang kok thangka. Hinkai tobono tobo swngo, "Himdi, ongkhor di, himdi, Manoj ni nogo twi di, twi di," hino. Hinkai kunu mote nokni ongkhor rikha hinkai no rom bo twlangkha. Hinkai tabuk norok tamo nai? Chwng tabuk aboni bagwi wngkho naio ta, ani bwsaino kunu mote khai phano phiyok manani chesta khlainani. Joto borokno no ang kobok jao. Tahani kunu kok buya lang buya bo hothat se borok tang abo hai khe ata je romna kok ba. Nini bwsai simi romjak tei kubuni, tei kubuni kebo romjak ya, sudu ekmatro ani bwsai simi romjago. Obossoi jora. Nono bo para? Kochobari. Kochobari.